qua, siamo partiti. Che lavori che ha fatto? Eccolo qua. Oh, ma passare che sei in taxi anche. Dai, Gigi! Oh, bruti! Porta via anche il cappello. Perché mi devo portare via meglio. O forse, no, i ga ciapà i sborbai, mi conto. Eviva! No, ma i ga becà i porcati. Nicola, fa qualcosa, Nicola, che te sboro, vien qua, porta qua. Dai, sta palmona. Dio boia, guarda che roba. Oh, xe acua alta, che sboro. Eh sì, guarda già, guarda che roba. Lui si è arrivato qua dopo il ponte. Varda che se che dopo un emo solo, campione. Domani vien questa. Ivano, che emosion in taxi. Vero? Pochi guida a piedi. No, ma xe el taxi. Ma che roba, no dentro? Eh, no. Sì che con la maieta, la camisa, la giubina, insoma. Come in dentro? Isma! Isma! Un saluto per gli amici, ciao Isma! Oh! Oh, non ho mai sofferto il mal de mar come oggi, eh! Isma! Isma, su in barca via! Evviva! Guarda che cagna che... Anche il fotografo, eh! Guarda che si parla. E ora mi piace. Però ti piglia sicuro dentro. E el paron de casa. Ma no te ga fredo i maionsin? El fredo, capitani, Dio can. Ostia. Beh, beh, beh. No lo so mai stà lì, no? Al Lido, mai stà. Mai, no, no. Isma, fame un soriso, Isma. No? Isma, guida ti perché, ultra leggeri. Isma, guida ti per favore. Cos'è che se ciama el, no me ricordo più. Micelli. Ma xe sempre Lido, però. Sempre Lido? San Nicoleto, xe sempre Lido, però, sempre la stesa isola. Io capo mani qua. Ocio i carni! Oh, oh, raenta, raenta, dove ti va, raenta? E anca la patente per la mia, che... Questo qua so vegnù a fare un caso. Digo, ormai già avanti. Fianco del mondo, Dio prossimo. Tachicardia per culo. Ciao. E sai che bravo, ti dico tu percorso, ma... Bravo, no, no, no xe facile, no, ma bisogna farlo per culo. Ma sì. Pier, sei grande, Pier. Ciao, No, te ga fato fermo, fermo. Era Pier che guidava. Sì. parte de un'asociazione, fa parte de un'asociazione, fa parte de un'asociazione. Siamo a scuola anche noi. Varda che ti ga i taxi da drio. Cosa vogliamo dare, capito? Che lavoro! Io Fedriconi, Patrizio! Dai! Eh? Parché me diseva anca Bulo che dopo le 8 dela sera no ghe xe più, anca Pipa me diseva, dopo le 8 dela sera no ghe xe più un caso qua. Giusto per girarla. Sì, per l'amor de Dio. Senza turisti, senza rottura de coglioni. Cosa? Perfeto, bravo. Cosa che ne sei? Nicola, no so cosa che ne... Pipe, tanto paga tuto Pier stasera, no? No, no, che ga dito, ragazzi, ospiti miei. Paga tuto Pier. Brava. Eh, sì, 85, ma... Parla co ti. Go dito, duro. Sì. Dai, vai, fai un'altra. Un'altra, che Ciò, fai ben, no? La ga fata ben. No, no xe vero, no xe vero. Alora. Ma dove ti senti? Anca mi so bon far cusì. Ti dove ti senti? Dai, bacalà. Bacalà. Pipe, stai ben inculatà. Yes, I do. Là. No, no, perché se fumo magnando perdo l'apetito. Ndemo fumar. Te compagno. Ti ga aria. Te compagno. Te dura. Ah? Te dura. Ti vai, ti vai. Vivo.